Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya, channel Muksal23. Ya, halo sahabat Apam Online. Ya, brand saya ya, sahabat Apam Online. Jadi saya hari ini kedatangan satu produk ya. Mau ceritain pengalaman saya pertama kali beli online gitu ya. Pertama saya nggak berani gitu beli online, nggak berani. Terus saya pesan lah, ecek pesan gitu kan, pesan apa gitu, lihat tiba-tiba ada yang murah gitu, tas ataupun apa gitu kan, langsung saya pesan gitu. Pertama saya pikir gitu kan, harus bayar selalu transfer. Kalau transfer itu kan nggak meyakinkan, misalnya bukan nggak meyakinkan ya, tapi kebanyakan orang ntar ini dikirim nggak, uangnya udah ditransfer gitu, kok barangnya belum datang. Maka saya beralih ke satu produk ya, Lazada ya. Saya beli apa ya, sejenis apam lah ini ya. Terus di Lazada itu bisa bayar di tempat. Jadi kalau emang ada bayar di tempat kan lebih enak. Maksudnya kita udah pesan, barang sampai nggak nyampe kita nggak ada urusan, sampai kita bayar nggak sampai ya udah kan. Nah sekarang ini aku belum, padahal datangnya kemarin, tapi aku belum buka entah apa ada isinya, mungkin apam online ya, apam. Yuk kita buka sama-sama ya. Banyak banget, gila banget. Dan ini apakah ini hasil bukaannya? Amburadur lumayan murah loh. Bisa bukan misalnya, kalau emang mau beli barang-barang gitu cari promonya dulu, ataupun ya maklum lah, anak pilihan anak kos kan, cari promonya dulu ataupun yang sudah dipromoin gitu kan. Ini harganya seharusnya harganya 250, tapi pas lagi di diskon harganya sekitaran 100 ke bawah lah. Lumayan buat awal bulan. Nah gini, tas bagus, ada resletingnya. Aku suka yang black karena aku black. Bisa isi apa gitu kan, kalau buat touring kan, bisa isi ya gini kan, nampak bisa isi, pokoknya keren lah tasnya nih, banyak resletingnya. Cocok lah ya nih buat kuliah kan, aman nih, lumayan lah. Nah bisa dipanjangin juga kan, nah gini, udah mirip kayak tas kamera gitu ya. Enggak lah, ini buat tas kuliahan lah, anak zaman sekarang kan. Ini bisa isi air, bisa isi apa, lumayan lah tasnya, keren, suka, menyenangkan, lumayan loh. Harganya seharusnya 250, dapat diskon. Makanya kalau belanja online, aku nih pertama kali belanja online, pertama kali nih, udah seumur gini, udah di luar kota, ini baru pertama kali belanja online. Kalau emang udah nyampe kan kita udah percaya, jadi kita akan pesan lagi ya. Nah gitu, sekalian unboxingan. Nah dalamnya gini, bisa buat laptop, multifungsi lah tasnya. Nah, bisa buat laptop, buat fashion bisa, buat kuliah bisa,
serba lah, serba bisa. Nih kalau mau tahu mereknya nih langsung di set aja, beli aja di Lazada, mungkin murah, ataupun beli aja di mana-mana, nggak mungkin nggak harus di Lazada gitu kan. Ini tasnya. Oke. Oke sahabat Apam, setelah tadi kita unboxing satu lagi, yaitu nampak ya? Nih, apa ini? Nggak tahu, kita buka aja ya, kita unboxing juga nih ya. Ini adalah 3, 2, 1. Nampak? Apam online. Apam online. Ya, bisa beli bajunya, bisa pesan langsung ke saya. Ya, ntar dikasih nomor WA, enggak WA lah, line. Instagram juga bisa DM aja langsung. Ya. Ya, bisa pesan ya, bisa. Nih, bajunya. Apam online, ya. Ini bajunya Apam online. Oke, Apam online. Oke, mungkin cukup ini saja yang video yang mungkin nggak bermanfaat ya. Nggak bermanfaat sedikit pun ya. Ya, ini aku pesan di sini ya. Ini. Ya, di mana apa nih? Baca sendirilah. Nih. Di situ aku pesan ya. Oke lah. Mungkin lain kali kita akan berjumpa di video-video selanjutnya. Jangan lupa like, subscribe, and comment. Oke? Like, subscribe, and comment, karena itu gratis semua. Nah, hanya cuma sedikit pemaksaan gitu kan untuk subscribe ya kan. Oke ya, jangan lupa subscribe ya. Aku mohon ya untuk membangkit channel ini ya. Mungkin kita akan gitu ya. Oke. Cukup sekian.